yalam batla haki weki parti bangin omba beken halamar we yakala shaila shisngi tongin bot beja ibadang samlen haka parti NPP Kong etni ai ngu ya ublei Nong mikmat jom ngi ulasei Haposo yong constituency Badon ka jingkit kriba shisha Ubaju kwa ya ki jingkela Krem yang siliang kmat Baya urip uria Ki kambak maki pau Dalaki kmat runyi layo Ubaju ngeu lem ya ki jing ut Jeng ki baduk ki barang ni Hakakot karajong ngajau pi barok ngin ya tali Ngin om syak penbine ban syak ya lambat lah haki weki parti Bangin om ba pekeng halamar wey Ya kala syai la shisngi Tongin bot beja ibadeng samlen haka parti NPP Hakakot Kacing sakdin haki tanjungi Badeng samdin lanang pralenti Barok kawai constituency Jingkula jong ibadeng shisha Ya pisharhi halaki jong kishnong kumba ikren Benta kila nang ulang Kiwai kinwan penbi Piditat dor ya kalaway jong pitanga Hakakot karajong ngajong pi barok ngin ya tali Ngin om syak penbine ban syak ya lambat lah haki weki parti Bangin om ba pekeng halamar wey Ya kala syai la shisngi Tongin bot beja ibadeng samlen haka parti NPP Hakakot Group serum seneng Berok kikren ya development Ya katakan nyimak benen Menujur nong nikmat dan syua Nila demmat barok kilaya ong kaji ya fair Habarok kiliang kalong Pakin nang yai pernah Kidong kitan hakipor banwan So yong constituency kalarai Ngin berbet ya iba dengsa Hakakot karajong ngajau pi barok ngin ya tali Ngin om syak penbine ban syak ya lambat lah haki weki parti Bangin om ba pekeng halamar wey Ya kala syai la shisngi Tongin bot beja ibadeng samlen haka parti NPP Karajong ngajau pi barok ngin ya tali Ngin om syak penbine ban syak ya lambat lah haki weki parti Bangin om ba pekeng halamar wey Ya kala syai la shisngi Tongin bot beja ibadah